Felly, da ni'n ailafel yn llythyr Paul at yr Rhufeiniaid bore yma. Ac os newn ni feddwl am llythyr Paul at yr Rhufeiniaid fel bwrdd o fwyd, bancwet mawr. Pennod 8 ydy'r centrepiece. Mae'r benod yma, os byddech chi'n gofyn i fi roed top 3 o penodau neu adrannau yn y Beibl sy'n sefyll allan i fi, sy'n crynhoi beth yw'r gobaith Cristnogol, be mae ei gyd amdano. Mi fydde y benod yma, penod 8 o llythyr Paul at yr Rhufeiniaid yn uchafbwynt, yn rhywbeth bydde ni yn sicr yn rhoi yn fy top 3 i. Felly mae'n mynd i fod yn reit anodd bore yma i wneud cyfiawnder a popeth mae Paul yn cyffwrdd arno yn y benod yma, ond newn ni drio cyffwrdd ar rhai o'r prif themau beth bynnag. A da ni'n mynd i wneud hynny drwy edrych ar 3 pen, sef hunaniaeth newydd, etifeddiaeth newydd, a hefyd gobaith newydd. So yn gyntaf, hunaniaeth newydd. Na i ddarllen yr chydig adnodau cyntaf yna eto. Mae pawb sydd â'i bywydau'n cael ei rheoli gan Ysbryd Duw yn cael bod yn blant i Dduw. Dydy'r Ysbryd Glân dyn ni wedi dderbyn ddim yn gwneud ni'n gaethweision ofnus unwaith eto, sef be wnaethon ni ganu amdano munud yn ôl. Mae e'n ein mabwysiadu ni yn blant i Dduw. Gallwn ni weiddi arno'n llawen Aba Dad, ydy. Mae'r ysbryd yn dangos yn glir i ni, ein bod ni'n blant i Dduw. So beth sy'n mynd ymlaen yn yr adnodau yma yw yr hyn mae Paul wedi gwneud trwy y llythyr hyd yma, sef defnyddio delweddau byddai'n gyfarwydd iawn i'r Cristnogion yn Rhufain ac i'r byd Rhufeinig yn gyffredinol. Sef y gwahaniaeth rhwng ceithwas a person rhydd, neu yn benodol yn y benod yma, ceithwas a rhywun sydd wedi'w fabwysiadu i fod yn berson cyfreithiol, gwahanol a newydd. Nawr, oedd tua 30% o boblogaeth yr ymerodraeth Rhufeinig yn gaethweision, a mi oedd yna gaethweision o fewn yr eglwys hyd yn oed. Y rhai o'r Cristnogion bydde'n clywed y neges yma, a'r llythyr yma, yn gaethweision i hunain. A be mae Paul yn siarad amdano fan hyn ydy'r beth oedd yn bosib yn y byd Rhufeinig, oedd bod yn bosib i berson oedd yn geithwas gael i brynu i fod yn berson rhydd, neu cael ei fabwysiadu mewn i deulu oedd gyda'r un statws a gweddill disgynyddion y teulu yna. Sef bod rhywun yn gallu newid i hyrddas, newid i statws, a'i derbyn yn llawn fel person o deulu. Ond os wnawn ni ddechrau gyda'r ddelwedd yma o geithwas, yn benodol, ceithwas ofnus, a sylwch, mae'n deud unwaith eto. So mae'r unwaith eto yn awgrymu fan hyn bod e'n siarad gyda Cristnogion, so pobl sydd wedi dod i gredu, pobl sydd wedi deall fod Iesu wedi'n prynu nhw'n rhydd, ond i bod nhw falle'n slipio nôl i feddwl yn yr hen ffordd, a falle byw yn yr hen ffordd hefyd. Bod nhw'n slipio nôl i fyw fel caethweision ofnus unwaith eto. Nawr, mae hwnna'n rhywbeth dwi eisiau oedi arno. Oherwydd mae'n gwestiwn bugeiliol pwysig i ni feddwl amdano, yn dydy. Oherwydd mae llawer ohono ni sydd yn Gristnogion, da ni'n gwybod fod Iesu wedi yn maddau ni, da ni'n gwybod bod ni wedi mabwysiadu, ond eto, da ni yn gallu llithro nôl yn dydan i gael yn effeithio gan y byd toredig a pechod.
sydd dal yn amlygu hun yn bywyd ni. Gweitha'r ffaith bod rhywun yn Gristion, y reality yw bod ni hefyd dal yn work in progress. Mae'n bosib i ni fod yn bobl newydd, ond mae'n bosib i ni hefyd, os na fyddwn ni'n cymryd yn cerddediad ysbrydol, yn cymryd bod yn ddisgwyl i Iesu ddifri, mae'n bosib i ni slipio nôl i fod yn geithwas. Nawr, be dwi ddim yn golygu wrth hynna? Dwi ddim yn golygu bod modd i ni slipio nôl i fod yn geithwas in a legal sense. Achos, os ydych chi wedi credu yn Iesu Grist, ydych chi'n saff. Legally, ydych chi yn saff am byth. Does dim modd i chi gochi eich legal status o fod yn blentyn i Dduw. Ond eto, mae modd yn does i ni slipio nôl i fyw yn yr hen ffordd. A dyna dwi'n meddwl sydd gyda Paul fan hyn, gyda beth bod pobl yn byw fel caethweision ofnus unwaith eto. Mae modd i ni fel, dwedodd rhywun unwaith, mae modd i ni fyw fel tylodion ym Mhalas y Brenin. Mae modd i ni fyw heb bod ni'n sylweddoli bod na ffordd well i ni fyw. Ac yn ei lyfr yn esbonio Rhufeiniaid, mae Andrew Ollerton yn sôn am y peth yn dda iawn fel hyn. Mae'n rhoi rhai enghreifftiau o sut mae modd i ni adael i'r hen ffordd o feddwl slipio nôl mewn. Mae Andrew Ollerton yn rhannu am ei brofiad ei hun. Dyma mae e'n dweud. Perhaps you are familiar with feelings of condemnation. At different times, I've had to wrestle with some of the following doubts and fears. Are any of them troubling you right now? Fearing the worst. What if my past secrets catch up with me? Doubting God's love when tough times hit. Is this God punishing me? Not feeling good enough or forgiven. I must try harder to make up for it. Wearing a super spiritual mask. I must try to impress God and other people. Fear or failure and responsibility. God can't use me. I'll just muck it up. A mae'n helpful yn dydi sy'n Andrew Ollerton jyst yn rhoi rhai enghreifftiau fyna o sut mae hyd yn oed y Cristion yn gallu gadael i'r hen ffordd o feddwl ddod nôl mewn. Sut mae modd i ni, yn bod ni'n bobl rhydd, dal adael i ni fyw fel caethweision weithiau. A falle fod rhai o'r syniadau negyddol yna, falle bod rhai o'r meddyliau yna wedi bod yn pwyso arnoch chi'n ddiweddar. Falle eich bod chi angen cofio bod chi ddim yn geithwas dim mwy, a bod chi yn blentyn annwyl i Dduw. Mae Paul yn atgoffa Rhufeiniaid bod nhw ddim yn geithwas, ond maen nhw wedi cael i'w mabwysiadu yn blant i Dduw. Nawr, fel o'n i'n dweud, mae'r holl concept o plentyn yn cael ei mabwysiadu. Mae e'n air gyda ystyr emosiynol dwfn, ond yn fwy pwysig yn y cyswllt yma, mae ganddo fe reality ag ystyr cyfreithiol sicr hefyd yn does. Ac yn y cyd-destun yma, mae'r ochr cyfreithiol yn bwysig iawn. Achos mae'r mabwysiadu mae Paul yn siarad amdano fe fan hyn, dyw e ddim yn dweud fod modd i rhywun ddod fel plentyn i Dduw. Dyw e ddim chwaith yn dweud bod modd i rhywun, bod na fwriad i rhywun dod yn blentyn i Dduw at some point, ond yn hytrach mae e'n legal declaration bod rhywun wedi dod yn blentyn i Dduw. Mae'r legal status wedi cael ei newid, a mae e yn sicr a does neb yn gallu newid hynny. A reswm pan bod hwnna yn bwysig i ni ddeall yw oherwydd bod e ddim yn dibynnu ar teimladau, dyw e ddim yn dibynnu ar emosiynau,
Achos maen nhw'n bethau sy'n gallu newid, yn dydy? Maen nhw yn perthyn i'r categori o sut ydyn ni'n gallu slipio weithiau nôl i fyw fel ceithwas. Ond mae'r ffaith bod ni wedi mabwysiadu ddim yn dibynnu ar teimladau, ddim yn dibynnu ar emosiynau, ond mae'n dibynnu ar bod Duw wedi cyhoeddi yn bod ni yn blant i Dduw oherwydd be mae Iesu wedi wneud ar y groes. Mae'n rhywbeth gallwn ni fod yn sicr amdano fe, hyd yn oed pan da ni weithio mesol lan. Hyd yn oed pan da ni ddim yn ei deimlo fe, achos dwi ddim yn dibynnu ar sut ti'n teimlo. Meddwl am y peth, dwi'n British citizen, okay? Diolch yn gyfrinach bod fi ddim yn massive fan o Royal Family ac yn y blaen, I don't particularly feel British. Ond legally, dwi yn. A mae'r un peth yn wir am y Cristion. Diolch ynglyn â sut ydych chi'n teimlo. Neu ynglyn â be mae Iesu wedi wneud dros chi. Dych chi yn blentyn i Dduw. Dych chi wedi eich mabwysiadu trwy ffydd. Ond, y broblem ydy, mae jyst dweud bod yn rhywbeth cyfreithiol. Mae hwnna'n swndio bach yn oer, yn dydy. Chybod? Allwch chi ddim cael perthynas gyda legal documents, na allwch chi. A mae Paul yn mynd mlaen wedyn i ddweud yn adnod 15. Mae'n ein mabwysiadu ni yn blant i Dduw a gallwn weiddi arno'n llawen Abba Dad. So mae di wneud fel y legal proclamation bod rhywun wedi fabwysiadu. Mae'n dweud mae oblygiadau hwnna wedyn yw fod y personol yn dod mewn. A bod ni sydd yn blant i Dduw yn cael galw fe'n Abba Dad. Nawr, mae'r gair Abba, mae'n air personol ac annwyl. Mae sort of fel y gwahaniaeth rhwng dweud daddy a tad, neu papa a father, neu beth bynnag. Mae yna wahanol ffordd o gyfeirio at dad yn does. A mae Abba Dad yw'r ffurf personol yma o adnabod eich tad a cydnabod eich tad. Felly dwi'n hoff iawn o sut mae Paul fan hyn nawr yn sôn am y mabwysiad fel yr ochr cyfreithiol. Chybod, dim os ydych chi'n teimlo, ydych chi yn blentyn i Dduw oherwydd be mae Iesu wedi wneud. Ond dyw e ddim yn gadael jyst yn oer a cyfreithiol. Mae'n atgoffa oherwydd hynna. Da ni'n gallu galw yn tad, yn dad personol i ni. A wedyn jyst i orffen y pwynt cyntaf, o ran y gwahaniaeth rhwng ceithwas a plentyn. Mae ceithwas yn dydy yn byw mewn ofn, yn byw mewn ansicrwydd ac yn gorfod gweithio i ennill ffafr y meistr. Ond wedyn mae plentyn sydd wedi fabwysiadu, mae'n profi sicrwydd, croeso a'r hawl i ddod mewn i bresenoldeb y tad. Mae'n ddau beth cyferbyniol iawn yn dydy, bod yn geithwas a bod yn blentyn sydd wedi mabwysiadu. So dyna yw'r pwynt cyntaf bore yma. Yr ail bwynt yw etifeddiaeth newydd, adnod 16 ymlaen. Ydy, mae'r ysbryd yn dangos yn glir i ni ein bod ni'n blant i Dduw. Ac os ydyn ni'n blant iddo, byddwn ninnau hefyd yn derbyn yr holl bethau da mae'n ei roi i'w fab, y Meseia. Ond cofiwch wedyn, os ydyn ni'n cael rhannu yn ei ysblander, mae'n rhaid i ni fod yn barod i ddioddau gydag hefyd. Nawr mae lot o ffys wedi bod dros y flwyddyn diwetha am inheritance tax yn does. Ac a'r llywodraeth eisiau newid y rheolau yn arbennig o gwmpas ffermydd ac yn y blaen. Felly mae'n rhywbeth mae lot o bobl yn meddwl amdano ar hyn o bryd, etifeddiaeth.
A be mae Paul yn neud fan hyn ydy defnyddio'r ddelwedd yma o etifeddiaeth fel ffordd o ddweud beth ydy oblygiadau fod yn blentyn i Dduw. Sef ddim just bod chi'n cael dod yn blentyn i Dduw, ond wedyn oherwydd bod chi'n blentyn, mae hawl gyda chi wedyn i gael yr etifeddiaeth a'r bendithion os hoffech chi sy'n dod o fod yn blentyn i Dduw. A mae e'n mynd cam ymhellach a dweud bod modd i ni fod yn gyd etifeddion, dyna'r ffres yn yr hen gyfieithiad, yn gyd etifeddion gyda Crist. So, meddyliwch am y peth. Da ni ddim just yn cael bod yn rhyw fath o blant sy'n ystod yn y sedd gefn, ond da ni'n cael bod yn gyd etifeddion efo Crist. Da ni'n cael ystod ymlaen yn y ffrynt efo Iesu. A dychmygwch y fraint yna. Mae hwnna yn ei olygu. Nawr, mae yna wahanol fathau o etifeddiaeth chi'n gallu cael yn does. Chybod, mae rhai pobl yn cael etifeddiaeth sydd o werth ariannol, ond mae rhai pobl yn cael etifeddiaeth sydd o werth emosiynol. Mae rhai fi gyfaddau bod fy nheulu i yn allergic i fod yn sentimental. Fi'n meddwl chwerthin. Dydyn ni ddim yn teulu sentimental o gwbl. So dwi ddim yn dal allan na chai unrhyw beth of any sentimental value ar ôl fy rieni. Ond mae teulu Menna wahanol. Mae teulu Menna yn bobl sentimentalaidd iawn. Ac un o'r pethau fwyaf gwerthfawr sydd gan teulu Menna ydy medal G i mam gi hi. Oes unrhyw yn gwybod beth ydy medal G? Rhowch llaw lan os ydych chi'n gwybod beth ydy medal G. Na ni. So, medal G, maen nhw dal yn neud nhw. Rheswm pan dwi'n gwybod bod nhw dal yn neud nhw yw, achos mae'ch taid chi wedi cael un yn ddiweddar, do. Ddim bod fi'n deud bod o'n llai pwysig nawr esyll, ond yn yr hen amser, oedd o'n rili pwysig. Oedd yn rhyw fath o medal, rhyw fath o medal of honour, oedd eglwysi yn rhoi i pobl os oedden nhw wedi bod yn mynd i'r ysgol Sul am o leia 75 mlynedd. Achos yn yr hen amser, oedd dosbarth ysgol Sul oedolion wrth gwrs yn da. Felly o'ch chi'n cario mlaen mae'n mynd i'r ysgol Sul trwy eich. Ac yn yr hen amser, oedd seremoni gwobrwyo medalau G yn bwysig iawn. A mae yna actually hen footage i gael, yn does, o diwrnod nath dy fam gi di dderbyn i medal G hi. A dangos buses yn dod o bob cornel o Sir Aberteifi. Oedd o'n big event diwrnod gwobrwyo medal G. Mae rhai ohonoch chi o'r genedlaeth hun yn cofio hyn, mae'n siŵr, ac oedd o'n ddiwrnod mawr. Nawr, dydy'r medal G ddim gwerth unrhyw beth yn ariannol. So, pwy a wyr pa fath o medal mae wedi cael ei wneud mas o. Ac i ddeud y gwir, Aled Davies sydd yn charge o wneud y medalau G nawr. So, allai garantio chi bod o ddim gwerth unrhyw werth ariannol iddo fe. Ond y pwynt ydy, mae o werth emosiynol, ond y fwy o pwysig falle, mae o werth ysbrydol yn dydy. Achos mae'n pwyntio ni at, gobeithio, y dreftadaeth o'r ffydd yn cael ei basio o un cenhedlaeth i'r llall. Felly, wrth i ni feddwl fan hyn ynglyn â etifeddiaeth, mae yna lot o siarad ar y newyddion ynglyn â'r inheritance tax a'r holl arian yma i gyd. Mae'n bwysig i ni fel Gristnogion ofyn y cwestiwn o beth sydd o wir werth i ni fel Cristnogion etifeddu. Chybod? Y peth pwysicaf y gallwn ni etifeddu yw'r statws yma o fod yn blentyn i Dduw. A'r peth mwyaf pwysig y gallwn ni basio ymlaen i'r genhedlaeth nesaf fel etifeddiaeth yw yr Efengyl Gristnogol. Does dim byd yn fwy pwysig. Dyma yw yr hyn
i ni gyda wedi etifeddu ac yn i etifeddu i'r genhedlaeth nesaf. A wedyn mae Paul yn mynd mlaen wedyn i ddadbacio rhywfaint beth yw yr etifeddiaeth yma. Ac mae e'n sôn am hynna fel gobaith newydd. Gobaith newydd ar 2 lefel. I'r greadigaeth, y darlun mawr, ac hefyd i ni yn bersonol. So rhan cynta'r etifeddiaeth, yr hyn ni'n disgwyl ymlaen amdano, yw fod Duw mynd i adnewyddu y greadigaeth gyfan a wneud popeth yn newydd. Adnod 21. Ond mae gobaith i edrych ymlaen ato. Mae'r greadigaeth hefyd yn mynd i gael ei gochwn yn rhydd. Bydd hi ddim yn gaeth i lygredd y mwy. Bydd yn rhannu'r rhyddid bendigedig fydd Duw neu roi i'w blant. A mae Paul yn disgrifio'r disgwyl ymlaen yma fel menyw yn mynd drwy boenau beichiogrwydd. Adnod 22. Dyn ni'n gwybod fod y greadigaeth gyfan yn gryddfan fel gwraig sydd mewn poen wrth eni plentyn. Bod rhai o chi'n meddwl, wel, be mae Paul yn gwybod am eni plentyn? Wel, mae hwn yn aside, mae rhai ysgolheigion Beiblaidd yn meddwl falle fod Paul yn weddw, bod e wedi bod yn briod a bod e wedi cochi wraig, falle mewn genedigaeth. Ynde? Felly o bosib bod e'n gwybod be mae'n siarad amdano ynglyn â'r poen. Dyna yw theori Arfon Jones enw e, dwi'n hoffi fe. So i chi'n gweld fan hyn fod y greadigaeth yn disgwyl ymlaen i'r etifeddiaeth. Mae'r greadigaeth, y byd naturiol, yn disgwyl ymlaen i bopeth gael ei roi yn iawn. Ond wedyn mae yna ochr personol i'r peth hefyd. Ac nid dim ond y greadigaeth sy'n gryddfan, ond ni hefyd sy'n Gristnogion, ac wedi derbyn yr Ysbryd Glân fel rhagflas o beth sydd i ddod. Dyn ni hefyd yn gryddfan o'n mewn wrth ddisgwyl i'r diwrnod ddod pan fydd Duw yn ein mabwysiadu ni ac y bydd ein corff yn cael ei ochwn yn rhydd. So, mae'n ddiddorol iawn a dwi'n meddwl bod yn bwysig i ni oedi fan hyn a sylwi fod yr etifeddiaeth, y gobaith, pa bynnag derm chi eisiau dynnu fe, yn yw, yr hyn da ni fel Cristnogion yn disgwyl mlaen iddo fe, bod e ddim jyst yn newyddion da i ni'n bersonol, fel pobl sy'n credu, ond mae e hefyd newyddion da i'r greadigaeth gyfan. Newyddion da ar lefel bersonol, ond newyddion da i'r byd a'r greadigaeth hefyd. A mae hwn yn bwysig iawn i ni oedi a meddwl amdano fe. Achos un cyhuddiad mae rhai pobl yn rhoi yn erbyn Cristnogion yw yn bod ni, fel maen nhw'n dweud, yn so heavenly minded to be of no earthly use. Dych chi wedi clywed y term yna'n cael ei daflu. Weithiau mae hwnna yn gyhuddiad digon teg. Ond mae'r athrawia sy'n cael ei roed i ni fan hyn gan Paul ynglyn â beth yw sylwedd yr etifeddiaeth a'r gobaith Cristnogol. Yn dweud y dylen ni fel Cristnogion gael concern am y ddeiar a'r byd naturiol a'r greadigaeth llawn gymaint am y gyda ni concern ynglyn â pethau ysbrydol. Hynny yw, dydy y Beibl ddim yn gwirionedd yn rhannu'r ddau beth. Un byd sydd gan Dduw, ac i chi sy'n mewn i'ch athroniaeth, Platoniaeth sydd yn rhannu y byd materol a'r byd ysbrydol. Mae Cristnogaeth a'r traddodiad Iddewig actually yn dal y ddau beth gyda'i gilydd. Mae Rhufeiniaid 8, fel mae'r rhannau o datguddiad hefyd, yn atgoffa ni, contrary to popular belief, mae nid pen llanw o gobaith Cristnogol yw cael fflotio i ffwrdd i nefoedd bydd yn rhyw fath o health spa yn y cymylau, gyda Rhys Meirion yn canu anfon y fangel ar repeat yn y cornel.
No offence i bobl sy'n licio Rhys Meirion. Ond actually, fydd y gobaith sydd i ddod yn fwy tangible falle na gyda ni falle wedi meddwl amdano fe. Fydd ynglyn â Iesu yn dod yma llawn gymaint â ni'n mynd fan acw. Bydd ynglyn â Iesu yn gwneud ei gartre yn ymplith ni, llawn gymaint â ni yn mynd i wneud yn cartre efo Iesu. A bydd yna elfen, da ni ddim cweit yn deall, ond bydd yna elfen o Dduw yn adfer i greadigaeth a gwneud deiar a nefoedd newydd. Felly mae'r etifeddiaeth i ni yn disgwyl mlaen amdano fe, mae gyda fe oblygiadau i'r greadigaeth ac oblygiadau personol. A wnaethon ni edrych ar hyn reit ar ddechrau y gyfres falle chi'n cofio, sef fod y newyddion da Gristnogol, bod yr efengyl Gristnogol, bod e fel set o nested dolls, bod e'n gweithio ar sawl lefel. Bod yna elfen personol i ddechrau, bod ynglyn a bod ni yn gallu cael maddeuant a perthynas efo Duw, ond bod yna oblygiadau cymdeithasol i'r efengyl hefyd, oherwydd fod grym maddeuant wedi ochrwn yn rhydd, bod cymod rhwng pobl yn bosib, ond hefyd bod yr hyn mae Paul yn cyffwrdd arno'n Rhufeiniaid 8 yn wir hefyd. Fod Duw yn y diwedd mynd i roed popeth yn iawn, gan gynnwys y greadigaeth yma ar hyn o bryd sydd yn gryddfan dan boen ac effeithiau y ffordd da ni yn pechod yn distrywio y greadigaeth. Nawr, jyst i orffen, dwi am aros gyda'r ddelwedd yma sydd gan Paul ynglyn â'r gryddfan yma. Nawr, y gymhariaeth mae Paul yn defnyddio yw gryddfan fel mam yn rhoi genedigaeth. Ond da ni gyd yn dydan, os ydych chi wedi rhoi genedigaeth neu beidio, dych chi gyd yn gwybod be ydy'r teimlad yma o ddisgwyl rhywbeth gwell i ddod. Chybod? Y teimlad yna, y gyts yna sydd gyda chi, fod pethau ddim fel y dylen nhw fod. A dwi'n meddwl bod gyda ni un o'n geiriau Cymraeg ni sy'n overplayed weithiau, hiraeth. Dwi'n meddwl falle bod hiraeth yn air sy'n helpu ni fynd yn nes at be ydy'r teimlad yma sydd gan Paul, y gryddfan yma sydd gyda fe i brofi mwy o'r hyn mae yn barod wedi cael blas ohono fe drwy ffydd yn Iesu. Nawr mae hiraeth yn enwog am fod yn air sy'n anodd i'w ddiffinio. Mae lot o bobl yn meddwl mae rhyw deimlad neu vibe yw a dim byd mwy na hynna, bod e'n air anodd i roed yn bys arno fe. Ond os newn ni fel Cristnogion o leia edrych ar Rhufeiniaid 8, fi'n meddwl y gallwn ni weld rhywfaint ynglyn â be mae hiraeth yn ei olygu. Mae'r teimlad yna bod chi'n disgwyl i rhywbeth gwell ddod oherwydd bod chi eisoes wedi cael blas ohono fe trwy ffydd yn Iesu. Bydd rhai pobl yn dweud pan fydden nhw wedi cael rhywbeth neis i fyta, bydden nhw'n dweud blas chwanag. Dwi wedi clywed yr ymadrodd yna. Dwi'n meddwl gan y ti dwi wedi clywed hwnna. Blas chwanag. Bod chi'n cael taster o rhywbeth a mae'n gadael chi bod chi eisiau mwy. Ac oherwydd drwy ffydd yn bod ni wedi profi cariad, gras a maddeuant Iesu, da ni'n ffeindio'n hunan dydan yn y byd yma rwan, da ni bron yn teimlo allan o le. Da ni'n anghyfforddus rhywsut yn y byd yma, achos bod ni'n gweld poen o'n cwmpas ni. Da ni'n gweld pobl ddim yn maddau i'w gilydd, a da ni yn frustrated efo'n hunain weithiau falle, pan da ni'n syrthio nôl i fod fel ceithwas eto. Mae gyda ni'r hiraeth yma i brofi yn llawn yr addewid. Mae gyda ni hiraeth i brofi yn llawn yr etifeddiaeth sydd eto i ddod. A mae yna rai emynau Cymraeg gwych yn cyffwrdd arno fe.
pereryn wyf mewn anial dir. Ynde? Bod rhywbeth ynglyn â'r Cristion, bod ni'n teimlo fel bod ni'n bell o gartre ar hyn o bryd yn y byd yma wedi torri. Mae yna hen emyn arall. Gwlith y nefoedd ar ei profiad, atsain hyder yn ei haith. A wedyn y llinell yma'n hyfryd, teimlant hiraeth am ei cartref, carant sôn am ben ei taith. Y ddau linell hyfryd, ynde? Jyst yn cyffwrdd, dwi'n meddwl, ar beth sydd gan Paul yn y benod yma, sef y teimlad yma bod y byd yma ar hyn o bryd ddim fel y dylai fe fod. A bod ni'n hiraethu am y dydd pan y bydd Iesu yn dod yn ôl a rhoid popeth yn iawn. Pan fydd anghyfiawnder yn cael ei symud i'r ochr a bydd cyfiawnder yn cael ei lle. Pan fydd yr afonydd sydd wedi llygru yn llawn bywyd unwaith eto. Pan fydd pobl sydd yn sâl yn well. Pan fydd brodyr a chwiorydd sydd ar hyn o bryd ddim yn siarad gyda'i gilydd yn canu gyda'i gilydd unwaith eto. Oes, ydych chi'n gryddfan am y gobaith yma mae Paul yn siarad amdano fe fan hyn. Nawr, y peth am hiraeth yw bod e'n gallu bod yn rhyw nostalgic, melancholy thing i chi jyst yn rhyw fath o mynd yn stuck ynddo fe, chybod? Fel y dwi pan dwi'n teimlo bach dawn a dwi jyst yn mynd i wrando ar Oasis a dianc i'r 90au, tybod? Hynny yw, nid y math yma sydd fan hyn. Ond yn hytrach, rhywbeth sicr y gallwn ni roed i ffydd arno, nid rhywbeth sy'n stuck yn edrych nôl, ond rhywbeth i ni'n edrych i'r dyfodol. Gobaith sicr y gallwn ni ddisgwyl ymlaen ato, achos fod Iesu eisoes wedi sortio fe allan ar y groes.